Hello viewers, welcome to my channel. Te aro moi ekta aro video ani ase, etu bishi mon dukh la kotha ase. Kine moi 2 din, 3 din age te moi ekta video halise, etu to ekta 19 years old bacha to tai harai na thakise, tai la naam to Fesa ase koina. Aur etia huni hisab te ki tai la dead body paise koina. Etu bishi mon dukh lagi ase etu kotha to. Eman din piche te tai la body pa la ase. First te to harai na thakise. To apni khan ke kobole mon thakia to etu eneka kile hua ase koina. Etu ekta bi laga idea lagabole pare nai. Oh, tai la family karne bishi mon dukh la ase. Tai sab jaga te tai la missing case to update kurina thakise. Baki ena hoina tai body pa to bishi mon dukh la kotha ase. Ki kuribo najane ase. To apni khan social media te sabole paribo kena hoise koina. News khan te sob te sabole paribo. Etu moi etu video ania la te apni khan te etu bishi case la to eneka hoina pa la ase. To apni khan moi la video khushi paile please like, subscribe aru share kuri di, morom pra ase apni khan ke.